We wtorek późnym wieczorem doszło do zderzenia łodzi motorowej przewożącej migrantów z greckim statkiem Straży Przybrzeżnej u wybrzeżu wyspy Kios na wschodnim Morzu Egejskim. W wyniku zderzenia zginęło co najmniej 15 osób. W okolicy trwała akcja poszukiwawczo-ratownicza z udziałem łodzi patrolowych, helikoptera i nurków. Uratowano 25 migrantów, w tym około 11 dzieci i przewieziono ich do szpitala na Kios, podobnie jak 2 funkcjonariuszy Straży Przybrzeżnej, którzy odnieśli obrażenia w wyniku wypadku. Jedna z rannych kobiet zmarła później w szpitalu. Straż Przybrzeżna nie posiadała od razu dalszych informacji na temat dokładnego przebiegu kolizji.